Un Samuel 20, David i Yonatan. E ora ei David a hui bai for di Naot na Rama, i a bin bisa Yonatan, Ta kiko mi a hasi? Ta kiko ta mi inikidat? I ta kiko ta mi piká kontra bo tata ku ta buska mi bida? I Yonatan a bis'é, Di ningun manera bo no ta bai muri. Mira, mi tata no ta hasi nada, ni grandi ni chikitu, sin konfia esaki na mi. Pakiko anto mi tata lo skonde e kos akí pa mi? No ta bèrdat! Tòg David a bolbe hasi un huramentu, bisando, Bo tata sa masha bon ku mi a haña grasia den bo bista. I el a bisa, No laga Yonatan sa esaki, pa e no bira tristu. Ma di bèrdat, manera señor ta biba i manera bo alma ta biba, tin apénas un stap entre ami i morto. E ora ei Yonatan a bisa David, Tur loke bo bisa lo mi hasi pa bo. Asina David a bisa Yonatan, Mira, mañan ta luna nobo, i mi mester bai sinta kome ku rei. Ma laga mi bai, pa mi bai skonde den kunuku te na e di tres anochi. Si bo tata sinti mi falta, bis'é, David a pidi mi mashá pa lag'é kore bai su stat Bètlehèm, pasobra ayanan tin e sakrifisio anual pa henter e famia. Si e bisa, Ta bon, bo sirbidó lo ta for di peliger. Ma si e ta hopi rabiá, sabi ku el a disidí pa hasi maldat. P'esei, trata bo sirbidó ku kariño, pasobra bo a sera un aliansa di señor ku bo sirbidó. Ma si tin inikidat den mi, anto mata mi bo mes, pasobra pakiko lo bo entregá mi na bo tata? I Yonatan a bisa, Ku esei sea leu di bo, pasobra si di bèrdat mi haña sa ku mi tata a disidí pa maldat kontra bo, lo mi no konta bo esaki? E ora ei David a bisa Yonatan, Ken lo konta mi si bo tata kontestá bo na un manera brutu? I Yonatan a bisa David, Ban, i laga nos bai den kunuku. Asina nan dos a sali bai den kunuku. E ora ei Yonatan a bisa David, Señor, e Dios di Israel, sea testigu! Despues ku mi a averiguá for di mi tata mañan na e mesun ora aki, òf riba e di tres dia, mira, si kos resultá bon pa David, lo mi no manda respondi laga bo sa? Ma si mi tata haña bon pa hasi bo daño, ku Señor hasi ku Yonatan i pió ainda, si mi no laga bo sa esaki manda bo bai, pa bo bai na pas, i ku Señor sea ku bo, manera e tabata ta ku mi tata. I si mi ta na bida ainda, lo bo no mustra mi e miserikòrdia di Señor pa mi no muri? I lo bo no kita bo miserikòrdia for di mi kas pa semper, ni ora Señor kòrta kita kada un di e enemigunan di David for di riba e superfisio di tera. Asina Yonatan a sera un aliansa ku e kas di David, bisando, Ku Señor rekerí esaki for di man di e enemigunan di David. I Yonatan a hasi David hura atrobe pa motibu di su amor p'e, pasobra e tabata stim'é meskos ku e tabata stima su mes bida. E ora ei Yonatan a bis'é, Mañan ta luna nobo, i nan lo sinti bo falta, pasobra bo asiento lo keda bashí. I riba e di tres dia bo mester baha bai lié i bin na e lugá kaminda bo a skonde riba e dia ku e evento ei a tuma lugá, i keda banda di e piedra di Ezeu. I lo mi tira tres flecha banda di dje, komo si fuera ta riba blanku mi ta tira. I mira, lo mi manda e hóben bisando, Bai buska e flechanan. Si mi bisa e mucha spesífikamente, Ata e flechanan ta na e banda aki di bo, bai kohe nan, anto bin, pasobra no tin peliger pa bo, ni nada malu, manera Señor ta biba. Ma si mi bisa e hóben, Ata e flechanan kai mas leu di bo, bai, pasobra Señor a manda bo bai. Pa loke ta e asuntu ku abo i ami a papia di dje, mira, Señor ta entre abo i ami pa semper. Asina David a skonde den kunuku, i ora tabata ta luna nobo, rei a kai sinta pa kome. I rei a sinta riba su asiento manera kustumber, e asiento banda di muraya. E ora ei Yonatan a lanta i Abner a kai sinta banda di Saul, ma David su lugá a keda bashí. Sinembargo, Saul no a bisa nada e dia ei, pasobra el a pensa, Algu lo a pas'é. E no ta limpi, siguramente e no ta limpi. I a sosodé ku su manisé, e di dos dia di luna nobo, David su lugá a bolbe keda bashí. P'esei Saul a bisa su yu hòmber Yonatan, Pakiko e yu hòmber di Isaí no a bin kome ni ayera ni awe? E ora ei Yonatan a kontestá Saul, David a pidi mi mashá pa lag'é bai Bètlehèm, pasobra el a bisa, Pa fabor laga mi bai, komo ku nos famia ta selebrá un sakrifisio den stat, i mi ruman hòmber a ordená mi pa asistí. I awor, si mi a haña grasia den bo bista, pa fabor, laga mi bai pa mi bishitá mi rumannan. Pa e motibu aki e no a bin na rei su mesa. E ora ei Saul a rabia mashá ku Yonatan i el a bis'é, Abo, yu di un muhé perverso i rebelde, bo a kere ku mi no sa ku bo ta skohe e yu di Isaí pa bo mes bèrgwensa i pa bèrgwensa di bo mama su desnudes? Pasobra tanten ku e yu di Isaí ta biba riba tera, ni abo ni bo reino lo no ta stablesí. P'esei anto, manda busk'é i tres'é serka mi, pasobra siguramente e mester muri. Ma Yonatan a kontestá su tata Saul i a bis'é, Pakiko mester mat'é? Kiko el a hasi? E ora ei Saul a tira su lansa riba dje pa mat'é. Asina Yonatan a haña sa ku su tata a disidí di mata David. E ora ei Yonatan a lanta for di mesa mashá rabiá mes, i e no a kome riba e di dos dia di luna nobo, komo ku e tabata tristu pa motibu di David, pasobra su tata a desonr'é. Awor a sosodé ku su siguiente mainta, Yonatan a sali bai den kunuku pa e sita ku David, i tabata tin un mucha hòmber chikitu huntu kuné. I el a bisa e mucha, Kore bai buska e flechanan ku mi a tira. I segun ku e mucha tabata kore, el a tira un flecha ku a pas'é forbei. Ora ku e mucha a yega na e lugá kaminda e flecha ku Yonatan a tira tabata ta, Yonatan a grita e mucha i a bisa, No ta mas leu di bo e flecha a kai? I Yonatan a grita e mucha, Hasi leyé, pura, no keda pará! I e mucha di Yonatan a kohe e flecha for di abou i a bin serka su shon. Ma e mucha no tabata sa di nada, solamente Yonatan i David tabata sa di e asuntu. Despues Yonatan a duna e mucha su armanan i a bis'é, Bai, hiba nan den stat. Despues ku e mucha a bai, David a sali for di e banda pasùit, a tira su kurpa abou ku su kara te na suela i a bùig tres bia. I nan a sunchi otro i a yora huntu, ma David mas tantu. I Yonatan a bisa David, Bai na pas, komo ku nos a hura na otro den e nòmber di señor, bisando, Señor lo ta entre ami i abo, i entre mi desendientenan i bo desendientenan pa semper. E ora ei el a lanta i a sali bai, i Yonatan a bai den stat.